King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Pasibayu taya pung pasalamatan ing Apung Ginu, karing sablang kalam a pagkalub na aldo-aldo kekatamu ngan. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal misteryo, aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Gloria Patri. Gloria Filio. Gloria Spiritui Sancto. Amen. Amen. Amen, amen. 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 Amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mantabe ka karing talasuyu mu, at pagkalub mu ing mandatilang pakalulu mu karela. Ngening matula rang kikilalanan king ika ing miglalang ampon ari ra, ibayu mu kekami ing obra ning pamaglalang mu, at papanatilian mu la ring kalam ning pamangabus. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ecclesiastes. Alang kabaldugan king sablang alang kabaldugan. Alang kabaldugan king sablang alang kabaldugan. Nganang sasabi ning Ecclesiastes, mistulang alang kabaldugan. Ing sablang bage ala pin kabaldugan. Magmalasakit ka para king metung a bage, kambe na ning sabla mung kabiasnan, beluan at gelingan. Kaybat kailangan mu palang lakwan ing sabla king metung a taung migpakasakit para kaniti. Alang kabaldugan at binang ala king katuliran. Magobra ka at e mu balu ing daptan mu king kekabanan ning bie mu. At nanu mo pin ing bunga nang apakit mu? Ing sablang daraptan mu kabang mabie ka, alang daral la nune pawang sakit buntuk at kaskupan ning salu. Agyang neng bengi ala kang kapaindatunan a isip, iti ala mu namang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Ikanta taya pu. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a migligtas kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan. Masaya tamung midalit kapurian. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pamagsabalan. Kawan tamu waring keyang ingatan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pakiramdaman yu ngeni ing keyang sasabian. E kayu sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa da ring pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu keng disyerto karin Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karelang atangalan, ing depat kung mayap para karela ngan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat ing siwala na e ta samaklat. Pusu ta kaya ngeni ibuklat ing siwala na e ta samaklat. Pusu ta kaya ngeni ibuklat ing siwala na e ta samaklat. Pusu ta kaya ngeni ibuklat ing siwala na e ta samaklat. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Anti ning ikayu pin mipasublian na kayung mebie kambe nang Kristo, sukat yu lang pagdulapan detang bage atyu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo makalukluk wanan ning Dios. Ipelam yu la karing kaisipan yu retang bage-bage atyu karin banua, at aliwa ring bage-bage atyu keti king yatu. Pablasang ikayu mete na kayu, at ing bie yu makapanpan ngeni kambe nang Kristo, kagum ning Dios. Dapot potang milantad ya lubus i Kristo, at ya ing bie yu, ikayu man milantad kayu kambe na king ligaya. Paten yu uli nita ing sablang pamitan ning makayatu ning katawan yu, ing pamakipangatawan, ing kanawangan, ing kalibian, ing pangaibugan, at ing kasakiman, a metung nang anyu ning pamanyambang dios-diosan. E kayu maglaram king metung at metung, pablasang likas yu na ing matuang pangatau kambe ning sabla nang marok a panugali, at migani kayu king bayung pangatau. Iti ya ing bayung pangataung susulung king tune beluan, kuntoru mibabayu ya at miwawangis king larawan ning miglalang kaya. King pangawangis a yan, ala nang lugal ing pamialiwa karing Griego at karing Judio, karing misirkumsisyun at karing ali, karing barbaro at karing eskwita, karing alipan at karing timawa. I Kristo ya mu bukud mayayakit king wangis a ita, ya ing sabla, atyu karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan la ring makikilala king kalukan da ra arapan na ning Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana kang Jesus ning metung a taung kayabe ra ding malda, "Maestro, yutus mu na king kakung kapatad, king ibie na kanaku ing dake ku king banding likwan nang tatang mi." Dapot pekibat na keya, "Abe, ninu ing tinuldu kanaku ban maging ukum, o ban pirakayanan ku kekayu ing kekayung mana?" At sinabi na karing sabla, "Mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. Uling ing bie ning tau e ya titigit king keyang pibandian, nu pa man anti karakal iti." Kanita selita neng Jesus iting talimhaga, ngana, "Ing asikan na ning metung a taung mabandi, mika masanting yang pupul. Nanung daptan ku, nganang mangutang king keyang sarili, ala na kung pilulanan king kanakung pupul. A, oining daptan ku, ngana, lasakan ku la ring kanakung kamalig, at mitalakad kung lalung mangaragul. Karin ku ilulan ing kanakung pupul, at ing sablang aliwa kung pibandian. At kaybat sabian ku king kanakung sarili, Kasuerte mu. Atyu na ngan keka ing sablang kailangan mu king makabang panaun. Inya magpainawa na ka. Mangan, minum, at magsaya." Dapot ngana ning Ginu keya, "Mangmang, king bengi mu ring iti, mate ka. Kaninu mipunta ing pibandian a tinipun mu?" Makanyan nganang Jesus, ing kararasan da ring taung titipun pibandian para king sarili la, dapot e la mibabandi arapan na ning Dios. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yu, good morning, ne pu. E ku pu balu nung memialung na kayung magic bubbles anyang malati kayu. E ku pu balu rin nung sida Belbel balu de itang magic bubbles. Magic bula, ngara pu, kanita. Gagawan la mu, kanita ating tingpalis ne pu. Ibaluktut me itang dulu na, tsaka me tali, kaya alambring maimpis. Kaybat gawa kang bula king tabu, dinan meng sabun ing danum. At labulan me makagawa kang bula. Ngeni pu sasalwan na la, na namang kamal ne pu. Pero makayama la pung pagmasdan reng anak a mamialung magic bubbles, full of wonder at amazement kareng itsura ra, nu ka-excited at masaya. Kabang makagawa yang sarili nang magic bubble ing anak, lalu yang gaganadu, ne pu. Neng kai panagalan ne pa ing bula, pakirakpan ne, ba neng atalan, and to his surprise, kabud nya mawala, ne pu. Potang atalan ne. Yet, e ya tuknang gagawang magic bubble. Agyang balu nang mawala ya, saguli ya mu, at e ne manatagal, o e ne manatalan, ne pu. The more na makagawa yang magic bubble, the more na masaya ya. Agyang e ne atatalan, ne pu. Antimo pu ing balu tamu, ing bula agyang nanung gawan mu, e me talaga arakap, ne pu. Agyang nanan meng tagalan, siguradu yang mawala. Uling mistula yang bula, ne pu. At muli ya king ala. Ngana ning mumunang pamamasa king Ecclesiastes, alang kabaldugan ing sabla. Ala, alang kabaldugan. Vanity of vanities. ngana. Ngana wari, ing eganagana bula mu. Mistula mung bula, at kabud mu mawala, mawala king panimanman mu. Kalupa na ning magic bubbles, ne pu. E me apilmi, manyaguli, e mu apalambat, maliap. Mengari nang sasabian ning mumunang pamamasa, ing kayatinan, ing pibandian, kasing ulaga mung bula. Pero, ing tau panagalan nang alang patugut. Ne pu. Pakirakpan na aldo-aldo at pagnasan na, pagdulapan na. Ngana ning mumunang pamamasa, pati neng bengi ngana e ya mipatudtud. Uling isipan na iti. Nung tutuliran tamu pu ing sasabian na ning mumunang pamamasa ngana, ing dakal pibandian, ing dakal kayatinan, dakal ya bula. Ne pu. Ing titipun bula, tau yang makatula, ne pu. Lupa yang, o maglupa yang mulala, kabagsik na, ne pu. Pero mas babagsik ing Ginu king ebanghelyo, ngana, mangmang, ngana. Mangmang, e ya mu mulala, mangmang ya. Kaninu mipunta ing pibandian a tinipun mu, ngana ning Ginu. Mate ka mu. Mekad pota, o kaya potang bengi. Kaybat pipaten-paten da pa ing likuan mu, ne pu. Dakal pang managalan bula. Dakal pang mandakap king bula mu. Balu yu pu, aliwa ing pibandian ing ating diperensya. Aliwa ing kayatinan ing matsura, nune ing manalig at giginu kaniti. Ne pu. Ing sasamba king pibandian, ing kasakiman, ngana ning Ginu. Nya ngana, mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. Uling ing bie ning tau e ya manalumpakan king keyang pibandian, numan anti karakal iti. Ing importante aliwa ing kekang net worth, ne pu. Nune ing kekang self-worth, ne pu. Nung ing net worth mu yang self-worth mu, makalungkut, ne pu. At makatakut mu naman. Kasi potang ala na kang net worth, ala na. E ra na ka kilala. Bula na ka mu. Ne pu. Bula na ka mu. Ala na kang net worth, ala ka pang self-worth. Ne pu. So, nanung penagal mu? Ngana wari ning Ginu, nanung pekirakpan mu? Ala. Mistula mung bula. Nya ngana ning Ginu, mangilag kayu king kasakiman. Ing kasakiman ya pin ing magnasa, magdulap, king migit king kailangan. Ne pu. King migit king kailangan. Reng aliwa, talagang paimate la pa, by hook or by crook. Ne pu. If we keep what we do not really need, that is greed. Ne pu. If we keep what we do not really need, kasakiman ita. Ing kanung sakim, balu yu pu, tatakut yang kagisanan, ne pu. Nya panagalan na, pakirakpan na, mentalidad na sa akin ito, sakim, ne pu. Masaklo matang ara. Kabang luluat in the process, maging selfish ya. Maging self-centered ya. At indifferent karing aliwa, alang pakialam karing aliwa. Ing dati tamung Papa, i Pope Francis, ngana, maragul a kasalanan king Apung Ginu ing maging sakim, ing kasakiman. Kasi pauli ra, darakal la ring kalulu, ngana. Darakal la ring daranup. Darakal la ring magkasakit king bie, ne pu. Wa pin ampo, nung tutuliran ta naman, ditak mu naman ing tune kailangan king bie. pamangan, piblasan, at tuknangan. Itamu ngan atin ta kanita, pati reng kalulu atin la. Pero neng kai kulang karela. Pero king panyulung na ning bie, ne pu, merakal nang merakal ing kailangan tamu. Migit king pamangan, manintun ka pang dessert, ne pu. Manintun ka pang Coke. O kaya pwede ka pang munta Starbucks. Atin ka pang midnight snacks, ne pu. Kailangan atin ka pang ref, ne pu. Migit king piblasan, kailangan atyu ka king usu, ne pu. At branded. Atin pang borloloy, relo, singsing, kwintas, tingga bus kinokarin, ne pu, king lupa. Pati tattoo, kayabe karing borloloy. Migit king tuknangan, kailangan atin kang kotse, atin ka cellphone, atin kang bank card. Merakal nang merakal ing kailangan, ne pu. Merakal nang merakal ing panagalan tamung bula. So, makananung mangilag king kasakiman? Ing kaduang pamamasa i San Pablo, saupan na katamu, ing sulat na karing tau Colosas, ngana, sukat yu lang panintunan ding bage atyu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo. Bage atyu banua, ding makadios, ding panigaralan yung alang patugut pagkapilitan yu, nya pin sisimba kayu, e mu asaling pera, ala lang ulaga, ding bage midala kekatamu king banua, balu tala pu, ding mangayap a bage, mayap a panugali, maganaka, mapamie, mapanyaup, mapagmasabal, lalu na karing mangailangan at magkasakit. O ren ren tune pibandian, ngana ning Ginung Jesus, mibandi ka arapan na ning Apung Ginu. Ing tune lugud alang presyu. E pu. Ing tune lingap alang sukli o kaya e sisingilan. E pu. Ing tune tula e sasaliwan, aliwa ita. Ne pu. Lalu na ing kabanalan at kasalpantayanan. Ing talinghaga ning Ginu tang Jesus king ebanghelyo tuturu na king sukat tamung manalig king Dios. Balu ta ngan pu ita. Ya kabud ing tune tamung kayamanan, ang tanging yaman. Uling ing lugud na manatiling anggang-angga, ne pu. Ing lunus na magparati, e mawawala anting bula. At ing grasya na lapo-lapo nang pagkalub kekatamu, wala ka nang hahanapin pa. Ne pu. At nung ing Ginu ing kekatamung panagalan, nung ing Ginu ing kekatamung pagdulapan at pakirakpan king bie, siguradung milisya tamu king nanumang uring kasakiman at mibandi tamu arapan ning Dios manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing pamanalangin king Dios, mangabaldugan pamagtiwala king keyang lingap, at pamagdala arapan na karing pamangailangan ning Santa Iglesia at ding kapara tamung tau. Nga tamung makibat, Ginu, keka kami manalig. Ulitan taya pu. Ginu, keka kami manalig. Para karing mababalisa pauli ning material a bage, ding masisindak karing karelang obligasyun, ding gigisan karing karelang sarili king alang kupas a pamanipun pibandian, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka kami manalig. Para karing parating alang sapat a oras, ding magobrang sagad king kamatayan, ding mayangu bie kasalukuyan ring karelang obra, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka kami manalig. Para karing mebating a tula king bie, ding e makiramdam kenu man, ding alang metung mang makiramdam, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka kami manalig. Para karing alang panaligan, nune mu ing karelang sarili, ding alang tiwala karing aliwa, ding magduda king sabla at king balang metung, agyang king karelang sarili, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka kami manalig. Para karing makiabutan at magtangkang e mayap, ding poeta at artista, ding sira na paninap at ding matula na king karelang sarili, manalangin ta king Ginu. Ginu, keka kami manalig. Ginung Dios, keka kami manalig, ika sana ing kekaming maging tune pibandian, tula at ligaya, ngeni at manggaman king alang angga. Nanu a daun ku Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu lang pabanalan deting ain a iyampang mi keka, king pamananggap mu king banal ming daun, king espiritu ampon katutuan, papalyarian mu kami naman maging metung alang anggang daun keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Keka kami mabibie, kikimut at manatili, at king pamibie-bie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa miririnan kami naman waga, tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami reng pekamumunang bunga na ning Espiritu a pepasubling mebie kang Jesus, panaligan mi king ing misteryo ning pangakabus, maging kekami yang alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, at kambe ra ding anghel, papasyag mi ing parangal keka, at ngaming ngan pupuri. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, ayag mi, O Ginu, ayag mi, ing pangasubli mung mie, iti ing papasiag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok, Ibpa mi atsu ka Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Payapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayung waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, antabayanan mu kami sana king alang kupas mung kasaupan, ikaming birian mung mibayu sikanan kareting maligayang kalam. Ngening e mu kami pigkaitan king pali ning lugud mu, pagkalub mu naman sana king maging karapat-dapat kami ngan king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu pu ing tauling bendisyun, manyad ya pung second collection ing Social Action Center, ing sakop pu king Pampanga, para kareng megkasakit king albug at milabasan a kalamidad. Dapat pu na anya pang Domingo, mekalingwan mu pu. Ngeni pu, okay mu pu. Idake yu pu reng bulayu. Dakal pung salamat, talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu.